Ɣän cɔalɛ Simon Bol Kuɔn, tëëkɛ nɛy ti ŋuan ŋäcä. Min cuŋ wä kɛ män ɛ teni cɔwdiɛn ci duɔth ɛ Mɛrkɛ mɛ. Ɛ ɣän ku la cɔwdiɛn ɔ. Min cɛ wä wer ba i̱ wä jiɛc kɛ gat kɛɛl. Kuɔn mɔ ci nɛy lat cɛ gɔaa ci min ca wä kɛ liŋ ca kɛ thop kɛn diaal. Ɛ jɛn ɣöö Nyakim ŋɛ̈th ɛ gua̱n kä gat aŋɛ mɛ thilɛ nyuɔ̱ɔ̱n bä lat. Ɛ cäŋ bɛ luc kä Mɛrkɛ mɛ thilɛ nyal mi bi wä nyɔk ɛ go̱o̱r. Kä diw nɛ Nyakim kɛ luth ɛ gua̱n cäŋ cɛ buɔth ɛ gua̱n ɛmɛ. Diɛw jɛ cɔwdu dɔ̱ŋ mi nyɔk ɛ go̱o̱r. Kɛ nyuɔ̱ɔ̱n la nyuɔ̱ɔ̱n kɛ gat ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ lɔ ti run da̱ŋ rɛw dɔ̱ŋ go̱o̱r ciek dee puɔm bɛ wä wi̱n ɛmi. Bä ken Kuoth ɛ luäk ɛ bikɛ te gat ci pal wal mɛ. Ɛ ci Kuoth cɛ gɔaa lo̱ŋ mɔ la ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ca pal kɛ dual kuac. Ɛn ɣöö ɛ cäŋ ɛ pay a cä lɛ cop. Ɛ cä lɛ cop.